Sa dermatite nodulare contagiosa, maladia virale chi corfit sos bovinos, sighit a s'ispartinare in Sardigna ponende in pistichinzu sos allevamentos. A oje sos focolajos ativos sunu barantanobe chin duamizasetichentostrintanobe capos malàdios. Sa provìncia prus corfia abarrat sa 'e Nùgoro chin barantatres focolajos, sichia dae sa 'e Tàtari ube sa situatzione est suta osservatzione. Pro como sunu chimbe sas aziendas corfias dae su virus. Custu manzanu in Muros an fatu un'addòbiu chin allevadores, veterinàrios, rapresentantes de sos assòtzios de categoria, autoridades sanitàrias locales pro cumprèndere a ite puntu est sa situatzione. In s'ìntera an aviadu sa campagna vacinale e sunu meda sos allevadores chi si sun aderinde, sinzale chi sa gravidade de sa situatzione est apretende atziones pro prevènnere chi sa maladia s'ispàrghinet galu de prus in totu sa Sardigna. Fit oje sa notomia disposta da s'autoridade giuditziària de Roberta Pitzalis, sa fèmina de trintot'annos de Guasila, residente in Pauli, ube su bintiduos de trìbulas in s'ìnteri de sa fiesta latina at manicadu sa salsa guacamole comporada in unu chiosco messicanu. S'esame, afidadu a su dutore legale Matteo Nioi, at a serbire pro cumprender de ite est morta. Roberta est istada sa prima, de sas oto pessones intossicadas, a ricoverare, grave, in su repartu de rianimatzione de s'ispidale Brotzu de Casteddu. Giòbia colada, cando pariat mezorande, che l'ant tramudada a su Busincu ube s'est agravada fintzas a si che mòrrere. Suta esame sos campiones de mànicu secuestrados in Porto Frailis a ube si che fit tramudada sa manifestatzione, suspesa però deretu a pustis de sos primos casos. Unu primu resurtadu partziale de s'Istitutu Superiore de Sanidade at sejadu unu batèriu suspetu ma s'isetat sa consulèntzia definitiva pro cunfirmare sos resurtados. In su matessi tempus sunu faghende sos acertamentos a sos lotos de purpa de avocado arribados dae su Perù, ritirados dae su mercadu su duos de agustu dae su Ministeru de sa Salude. Confetziones sigilladas comporadas in una buteca de sa grandu distributzione de Casteddu, impreadas pro fagher su mànicu serbiu in su chiosco de Pauli. Pro como in s'inchiesta de sa Procura de Casteddu b'at petzi un'indagadu, Cristian Gustavo Vincenti, argentinu, residente in Torino, organizadore de sa manifestatzione e mere de su chioscu ube an serbiu su mànicu contaminadu. A oje sunu oto sos casos sinzalados dae sos NAS de sos carabineris, su bonu zai fora de s'ispidale, Sunu galu ricoverados unu pitzinnu de undic'annos, tramudadu a su Policlìnicu Gemelli de Roma, una pitzinna de batordic'annos e una fèmina de sessantaduos ambas in su Policlìnicu de Pauli. Bilànciu e commissiones sunt sos primos nodos de isòrbere dae capidanne pro s'amministratzione comunale de Nùgoro, espressione de su Campu Largu, a pustis de su Cussizu comunale de su trintunu de trìbulas, chi depiat discùtere de s'assestamentu generale de bilànciu e salvaguàrdia de sos echilìbrios pro s'esercìtziu duamiza e bintichimbe, s'opositzione at dadu s'allarme pro sa situatzione de sos contos de s'ente. Pronta sa risposta de su PD pro mèdiu de su capogrupu Giovanni Mossa. Ischimus bene cale est sa situatzione de sos contos de su Comune e su sìndicu in s'ìnteri de su Cussizu at postu totu in craru dae deretu. No at a èssere fàtzile, l'ischimus, sutalìniat Mossa, ma amus cumintzadu dae sa campagna eletorale a istudiare, esaminare totu pro pòdere a pustis traballare chin contipizu pro su bene de sa tzitade. E amus cumintzadu chirchende de torrare a su Cussizu comunale sa centralidade chi li deghet in s'atzione de guvernu, In capidanne s'an a nominare sas commissiones pròpiu pro afiancare s'atividade de sa Giunta. Su capogrupu de su PD invitat totu sa minoràntzia a traballare paris e a unu cunfrontu democràticu pro su bene de sa tzitade. In Sardigna no abrandat su calore afocosu arribadu chin s'anticiclone africanu, chin temperaduras chi in sas dies imbenientes an a tocare puntas de trintoto baranta grados, mescamente in sas zonas internas e meridionales. Calore tropicale fintzas a de note, chin temperaduras chi no an a falare suta sos bintibator grados. Ma a dispetu de s'arta pressione diant pòdere arribare temporadas de abba a borta 'e die in sas zonas internas e in cussas ocidentales, chi an a durare pagu ca sun ligadas a sa paga istàssia tèrmica. Segundu sas previsiones, su calore nos at a acumpanzare fintzas a sa die de mesagustu. Colores, mùsica, allegria in Portu Turre pro su Carrasecare Turritanu de istiu. S'isfilada est mòghia dae sa passizada in s'oru 'e mare de Balai, ube belle batoschentos pessonas mascaradas e batos carros allegòricos an isfiladu fachende ispassiare sa zente acudia. An apertu sas màscaras de Viareggio fatas dae sos mastros de cust'arte de su carrasecare famadu chi si festat in cussa tzitade. Sos carros, cada unu chin unu tema originale e un'iscenografia ispantosa, an isfiladu in sa costera pro arribbare a su coro de sa tzitade turritana. S'isfilada ch'est acabada in prata chin mùsica e festa fintzas a de note mannu chin cuntentesa de totu sos tzitadinos e de su pore de turistas arribbados a posta pro s'ocasione.